Sodom aphuthak Abraham kechiningri. Anke Abraham aphan Hemphu pulo. Sodom lapen Gomorrah aphan kephere meme akebok heihei do. Lapen latum apap thepiklo. Lahai akebok ne arjulong tang an ahok lone, ahok he lone ne langdam nangjilang. Anke banghini amonit damjuilo. Bonta Hemphu ke Abraham along dokoklo. Hemphu adung Abraham damsi arjulo. Nangli ahokpet pen adai kave atum aphan adai kedo atum penpen pavirdetpo ma? Rongsopi along jongsi bang 50 adai kave arat do pulote, rongsopi kangthim nangli pavirdetji ma? Bang 50 atum aphan kepajokji le nangli la rairedetpo ma? Chenamsi nangli ke adai kave atum aphan adai kedo atum penpen pachi-un-e. Nangli jongsi klemlote adai kedo atum penpen adai kave atum anta aduk phodappo, lake kaita klem un-e. Pirthe adang kangsai abang ahokpet pensi ingsai nangji. Hemphu thaklo. Sodom along jongsi bang 50 adai kave amonit ne longlote halatum pen ajok ne rongsopi kangthim pavirve. Abraham ningje thulo. Neli nangliphan keningje thuvoiphit apot kanghon pen neli diya non Hemphu, neli ke monit chot lapen thangnat ta keningjeji ajakong ave. Bonta bang 50 adim bang 45 adai kave amonit atum do tahai mene ke bang pho kave chot pen nangli rongsopi kangthim pavirdetpo ma? Hemphu thaklo. Bang 45 adai kave amonit ne long pulote rongsopi ne pavirve. Abraham ningje thulo. Jongsi bang 40 amonit dochot pulote kosonlo? Alangli thaklo. Hadak jongsi bang 40 do pulote ne la pavirve. Abraham pulo. Kanghon pen nangli ning chiri Hemphu, bonta neli ningje thuvek nangji. Jongsi hadak bang 30 dokokte kopusonpo? Alangli pulo. Ne jongsi bang 30 longlote la ne klemkle. Abraham pulo. Kanghon pen nangliphan neli keningjelang apot neli diya tha Hemphu. Bisar alam hadak bang 20 ansi longchotlo. Alangli thaklo. Bang 20 an bang jongsi ne longlote la ne pavirve. Abraham pulo. Kanghon pen ning chi-ikri Hemphu, neli ephongsi lam ningje chotpo. Jongsi bang 10 an bak longchot pulote? Alangli thaklo. Hadak bang 10 an bak do pulote ne la pavirve. Abraham pen alangli kechingki pajutsi Hemphu damjuilo. Lapen Abraham ta ahem chevoijuilo. Kardom, amen. Kadokave atum aphanta, lasi next apart neli thanponbompo, nanglitum Sodom lapen Gomorrah alam chini ingtungduk pulote nanglitum mo kaprek arni ta nanglangdun thunon. Kardom.